ole zirlai somna kan lo thlengta voina hian zuda te kut sang sang kan zir dona kan zirlai te a sei don lawang takin kan ngai thladon ania namtin hian kut kan nei thawa hei mizo te pon kut kan neya chung zinga chuan hei chapchar kut te pol kut te mim kut te kan ti a chung kut zinga chuan chapchar kut ti tu nai thlengin kan ngai hlu zual hle ni nangni po chapchar kut lum na kal to te poin om mai thei ani tu tiang bok chon Israel te hian kut chi sang sang an neya chung zinga chuan lang sar tak mai pathum oma chung te chu kal hlen kut te tin pol kut te bok te kut te ani a chung chu voina he kan zir dona khang kut kha alang sar chu ala poimo zual deuh te ni a tin voina kan zir lai poimo tak kan chin chia tur chu heng kut pathum mang tur hian zodami mi pa to phot chu Jerusalem an kal nge tur ani po kut mang tur hian zodami mi pa to phot chu Jerusalem an kal nge tur ni kha lo chin chi ama sataila a tha ome ama sabera chuan kallen kut ti a kallen kut hi changdoi dim te lo kut ti te pon an soi thi ni kan hriat angin Israel fa te kha ai kupta rama ai kupta sala antanga shome ema pathian in hruai chu atuma an lal ai kupta lal faro khana phaltat lo maya pathianin bosia mangin chi sang sangin ai kupta bi te kha arhema hri te len tira ka tiang han shom tin re nga tur tirani kha tiang to nu po khan faro khan Israel mi te kha ala chua kha ala phal lo ani ti chuan atopa chuan thilrap thak tak mangin pathianin ai kupta mi te kha hrem tum ta an fatir zong zong ti hlum turin arel ta ti chuan chung a hrem dor awang chuan Israel te zudami te hna khan thupe ka siama an kong ka bianga beram no thisen ta tur le khatianga chin chena lo siam turin pathianin a hriat tir ta ni ti chuan Israel zudami te khan an chena in kong ka biang pahni le kong ka chunga khan beram no thisen khan lo ta fekta ti chuan chung ani nu chuan pathianin ai kupta mi te kha an hrem ta an fatir zong zong kha a thi tir ta fek mai ni ti chuan kha mi hriat rengna khan he kallen ku thi an lo mangta faro po khan khatianga pathianin an fatir te ti hlum vek awang khan Israel mi te kha chua aphalta ai kuptar matangin Israel mi te kha kanan pan turin an chuak ta ti chuan khatianga an chua wang khanin an chang siam turan me lai te po chu khatianga man mo taka an chu awang khan doi dim tel lowin an chu pui ta ni an chang ei tura an da zong song te po khatiang khan an ei tur te po kha doi dim tel lovin an chu pui vekta ni engemaw zat chung chu khatiang khan chang doi dim tel lo an ei ta ani ti chuan pathian ven himna le chandam na khatianga ro pui taka an chan awang khan khami hriat rengna khan zudami te khan kallen kut an mang thina nisari chung kallen kut hi an lom thin ani ti chuan chumi chung chuan beram do tanina san ei thina tin ku chung zong khan doi dim tel lo chang kha an ei thini chu wang chuan kallen kut ti ten soya tin chang doi dim tel lo kut ti te pon an soi bok thini isu po kha kum so pani ani khan anu le pa te Jerusalem an kal khan kallen kut mangin an kal ani tin azir tir tenen zanria nu nung an kil ho pok kha kallen kut lai ani nge ni tiang kop chuan kallen kut kha zuda ten pathian chan himna an chan hriat rengna an man thin ani ti chuan a dot le chuan an kut dot le chuan Paul kut Pentecost kut ti bok hi an mang thina ti chuan Israel mi ten chotan an rin pui ber chu an bu pui chu hui ta ni a kallen kut an man atanga kar sariral nuwa chuan kha bu pui huit an ti kha alo thar ta ti chuan kallen kut atanga chuta kar sariral nu chi ani som nga na chuan bu thar kut Paul kut an ti kha an mang thina Greek trong chuan som nga na chu Pentecost ti ni a chu wang chuan Pentecost kut ti in he Paul kut ti hi an soi bok thi ni kumtin he Paul kut lom tur hian Pentecost kut lom tur hian sivan tha an hun an mang thina niruk chung an lom thini kallen kut kha ni sari chung an loma Paul kut Pentecost kut hi niruk chung an lom tur ni alom tur hian Jerusalem Israel mi te kha an kal khom ta sa thin emari
ti chuan an bu thar atanga chhang siam mo an bu thar atanga chhang siam doi dim tel tlang pahnih kha puithiam hne na an hlan thina him takin khatiang khan hun an mang thini isua le azirtir te pokha isua khan azirtir te hna tharau thiang hlim lo thlen ni pokha Pentecost kut lai helai Jerusalema azirtir te an kom khom lai hi ani chuwan chuan Christian te chuan tharau thiang hlim lo thlen ni hi Pentecost ni ti in kan soizi te zela kumtinin henu polian ko kran ho te pon hun kan la mang zel ani Pentecost ku chu an bu thar lomna adia khatianga tan khan an mang thin ani tin adot le chuan kut an mang thin dot le chuan bok te kut hini khatia Israel fa te ai kuptar matanga kanan pana an kal khan I an kal lai thale ramza ta kan pal tlanga nga ya ti chuan an chol na huna chuan ni te sa em khuwa te lum em om na tur an mamo thina ti chuan khatianga an om theina tur an him theina tur khan thingzar buk mangin chol buk an sathini buk te khan sathina thaler mun she oma an kal lai po pathian in chol na tur khatianga apek buk te siam sak te kha awangin an lom em Israel mi te khan an ma chumi hria reng na chuan bok te ku thi an mang thini bok te ku chu chen bok te chu chen hlen na turani lawa hun engemuti chung chau omna tan in emo buk emo an sak thin te hini engemo han ria long na turata na siam lok te hini chumi pathian in him na turata na a siam hria reng na turata chuan bok te ku thi an mang thina tin nisari chung he bok te kut po hi an lom thini ni ti chuan bok te kut lom tur hian Jerusalem khopuya Israel mi te an kal khom thina chung ko then khat chuan in chung zola te an in chung zola te khan chhol bu kan sa then khat chuan tol zola te sa ku chung hian chu ta chuan thil an ei thina an cheng thini khatiang hria reng na ta khan an ngai poi mo em ani isua pok kha bok te kut la hian Jerusalem a kala te hian thu sei nge ani tu po an tui hal chuan kan he na local se in ro se ti in isua khan asoi nge ni tui hal chu kan he na local sela in ro se ti in bok te kut la hian Jerusalem a isua po khan asoi ani ti chuan bok te kut la hian pui thiam ten Silom di la tangin tuyen choya Silom di la tang khan tuyen choya temple mai chambula mai huna an chung lu thini chu temple Silom di la tangin tuyen choya temple mai chambula mai huna chuan an chung lu thina chu Israel isuan rem changa mangin mipui azirtir ni rin omani khatianga tuyan da kha isu khan rem changa amang zel ni isu khan athil ton ang kha rem changa rong bol nak ta kha amang zel ani ti kan hriat a thome ti chon Israel fa te chu pathian ni la chan chuaka aveng hima eile in turte chena turte a pe chu mi hriat rengla tan chuan kut chi sang an lom thin ani ti kha kan hriat a poimo pathian in mal som na min pe chu mi theing hil chu a hlom me Israel fa te po khang an kut man chan te po kha pathian an theing hil an hlo wang pathian na hruaina ompuina an theing hil mai an hlo wangin an mang thina voin thlengin ursun tekin an la mang thini keini po pathian in min hruaina te mal min som na zong te ei tur min pe taksa hrisel na min pe khatiang zong kha kan theing hil mai an lo ma wangin kan hriat reng a poimo ali suwa pathian hi engkema kan engkemani ti kan hriat reng a poimo ani ole khati zong kha voina kan zirlai zir theite ni kan thu voni kan chiarange samza somli panga na chang sari I thatna ro pui tak an hriat reng chu an soyanga I fel na thu hi hlim takin la an sang zo na hi panga omakan zo tang chungai lo chang zel do nia a chana da pok an soi zelanga pakhat na chuan engku ta tenge juda mi pa te Jerusalem an kal thin kan ti kha kallen ku ta te tin Pentecost kut Paul kut kan ti te bok te ku ta te khan kut pathuma khan Israel mi pa te kha Jerusalem an kal ngei ani tin adot le chon kallen kut line eng changen ei thin kan ti kha chang doi dim tel lo an ei thin ani tin pathumna chuan Paul kut mingdang enge kan ti kha Greek trong chuan somga na ti kha Pentecost kut ti in sei bok ani le engkut lai nge is suan tui halte en hena kal tura som kha
o bok te kut lai ni adot le ato bera chuan engku ta nge changdoi dim tel pui thiam ten pathian he na an hlan thin kha changdoi dim tel o pentecost kut pol kut kan ti khan pui thiam ten changdoi dim tel kha pathian he nan lan thin ni ole khati zong kha voina inter department ten kan zir la zir thei te ni